bass kick. Nou, bedankt hè. Lekker hè? Kijk, het gaat om taal. Dus dat is geen probleem. Jee, blijf maar vriend. Let the bass kick. Kom ik in een krantje of?